sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga Iyan siyon. Maksud tu buti nak kening nunga taboto. Hula-hula kadang-kadang di lain tempat hula-hula na niyabangan. Di lain tempat tulang na niyabangan. Mungkin ra suku-suku ni amang iyan siyon. Molo tulang na niyabangan aha mo tusun. Jadi sarupa may nagdangi molo hula-hula do na niyabangan aha mo tusun. Idora maksud na amang baru patorang ma. Patorang damang ma. Ido amang baru nama rasingi. Adong dari si bagian gabi odolan, adong na upe suhut. Ido amang tulakku na berbeda-beda. Beda dua tidak beda dui. Ngai pat orang amang royal na kang adong odolan. Di kita upe suhut dui. Marasing-asing perdalan nai. Ido na sebuah di seragapon tulakku. Dang boy kita madoko ni. Upe suhut nai do pas hatot tatu udah ulai nita di sebagian dui. Sedangkan hata upe suhut on dang disuri hata dua itu gawe dipakai upe suhut padohani iro tulang Maksud tu buti alai margajang so maaf so sawati da molo di hutani tul amang boru nain molo na hula-hula do jadi na niyabangan di namang opoi aha do tusun betul-betul ni semangat ni langsung udah sida meh oke iya udah sida nah Ide tuh. Soalnya do masuk Iya, orang maksudnya. kuler. Misalnya kan bolo tulang mana niabangan. Kan tulang mana yang tulu-tulu si panganon. Iya, Apa satu hula-hula. Ide dong. Ide lo maksud. agak saru baru nungaing paddo kamu norda jadi ngadok na kong arong do nagabe osang tutulang arong do molo hula-hula do ne bang arong do gabe osang tutulang na alai molo hula-hula do molo tulang do ne bang arong do gabe osang hula-hula na jodo na rokoni dang boy ta putus sono na dia do sa sitong na sarupa dengar du sudi sarupa uli dang arong na boy mamastiron Tergantung berarti cetak do posisi ni aha dari Tergantung pasar dua, cetak di tung ICP nagabi niabangan angko na lawas pasar ni cetak do osang ningom mak. Ide sih. down berbeda-beda jangan mahalana mulu beda dua kan beda doro ada nah jadi sesuai ketentuan tuh dua tidak tong malu di samosir ekonom malu di toba ekonom dona bayi madi ulah di sini terasoni mamang jadi sesuai dengan dua di dia kita tinggal maringanan sesuai kesepakatan di simak Oke, mulai ada mana? iya soalnya emang hasil yang baru ulang down buti atau nggak sobat orang so ati buhabo itu terima kasih Mang Vlado molo hula-hula do na diabangan di satu daerah tusima di pasaha tudu-tudu di Sipanganon duk saha tudu-tudu di Sipanganon tu hula-hulai asida nama masagi yense dakita bei do tutulang jadi dang mungkin kita mabain tudu-tudu di Sipanganon ni hita mabagian hirai marah mau lihat asa tekas iya saya ada kok jo tulang cuma pa jelasan rokon tulang ala unang gabe di sa diri puah kado karena nong sehira ulaun ujukon adong ulun dek kemula di nama ngopoi dang adongi tapa saha sudah surung-surung deh ima nasida nama segion dang adong di si ulun dek kemula songon di Iya, atani sida nama pesta ujuk Oke, mantap Pak Blue. Ini datang saya itu lah perlu kuat tuh sih. Di sini dong, kalau memang berarti dengan dong balas nani mau berapa Allah, ini dong. dan mau balas di mana mau langsung di pasahan nama dan di pawai betul iba Suruh-suruh naik tulang manang na tulang surung-surung gula. tapa saha Berarti ima. Allah, pas. oke. Nasida nama segion Oke. Unang gabi salah, upat orang penon. Yakin ang mga surung-surung ito kondisi. Unang gabi salah, yalan na hita edukasi do. Molo surung-surung beda do. jadi buti do tong na hodok kena keningan molo di luar na asing hula-hula gawe na niabangan molo di luar na asing saya tulang na niabangan iya Setiap itu tulang dapat Soalnya tahu do Pak. masih itu sama nama hasil nanti dan lagi sesuai urutan mate asa dapat
Ala sangono do o abang patahan dapat tahu ro menino kombe. Jadi mono kata pasahati kata ro tu udah teh hamu mana mangatur daki tapi mangaturi. Ibana ro darong dai ulun deke muda isi. Nasi ro mangaturi dia tu dia. Daki tapi mangaturi. Kata pasahati pak. Ido mono. Si Namo po. halaki mangatur hon nama katahon ale hitar mangulahon Bah, di. hitar tengda datung surat tagabe hula-hula mabagi jabar. Oke, maksud tenang. Sesuai urutan aja, sesuai dengan urutan. Nggak saya bapak bluer, asal pasangan partiket tu abang double ringo, asal sudah. Bah, tuan na menang. Iya, tu yang double ring majo di tengah-tengah yang majo merana usak kusong. Jadi mau latih mak. Iya, Cian kalimat pertama, satu sonari konsisten daw. Aku tetap konsisten. Songonon, aku dok nakaningan, molo na ulau kami majon, molo na hurangan lo buta tuturi. Molo mamongoti bagas si bagat ding tua dibagi tolu. Imana hulau kami jolo. Par jolo manuruk, paduau manimus-nimusi patoluhon. Mangopoi. Dok nakaningan, konsekuensina manang relevansina tu pelaksanaan adat. Molo nama merunuk do ay holan na puna bagay sino masuk papel ko tanggane pa boy papasa malapet ay sobe hami bala alay molo nama na manimus-nimusi hula-hula na mana niya bangan na molo di na mga poy tulang nama niya nabangan na terus ro referensi na tu jabar na kaningan tarigot tunan sinukun ni damang NC Sinaga di nama makatay may tamu saya tarigot tu na manimus-nimusi hula-hula niya bangan molo hula-hula lo niya bang na hula ami majo damang na aljalak tonado siya bona paso ita sama osir sampai mulat daman kunon odolam matu hula-hula taream matu tulang alay di na mga opoy berbalik may mana odolam matu tulang taream matu hula-hula tas oni ma balot molo kaya bernasi kan dong molo di nama nongat tumu tere tak dong si panaboli so ni mahira-hira tarik tu suku-suku jolo manong-anongai nak kaning nahula abi ma jolo songoni manong-anongai songon perdebatan terakhir dengan ditarik tu perjabaran memang itu nak kaningan konsekuensi ni nani abangan los ido relevansi tu perjabaran na hira-hira songoni ma cepat dapat nahula abi ma jolo tusuiro petunjuk olate. ya oke terima kasih untuk Amang Doberingo. Biasanya memang bagi perjabaran odo nagabe dinamika di paradatan. Iya betul Amang ENC. Durasi dohot perjabaran nah biasanya 3 hari memang dibahas tentang arita Amang baik itu untuk acara orang berduka meninggal baik itu di acara pernikahan. Nah berbeda nih nggak di bagian ini di durasi doho di perjabaran. Oke terima kasih untuk Amang Doberingo. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Patan Sinurat. Sautik neng, kayak Oke. Alirong sa tu siringo ba? Di nama ngopoi di pasah Jabari tudutus pangano ni. Surung-surung di dokon. satabi mana bay dong Amang Patan benda pala upotong sautik. Satabi Mamang. Jadi naniula di pasirakan om pason. Tadi waktu na masagyo menurut tunyan pendapatmu mabait unang pala menanggapi hatanya ka nadiba lana ido si tangyon ni ka nadiba ido tong namasod aka barabay do hami ilmu sanna pabinotuan muna ido malate Iya. memang dakar tu hubege hata surung taring dina mamangoti bagas si bagat ding tua ay say songonon ay ni pasapen ya tunan ya bangal perjabaranon saya di pasuar do mo siya di paulat do toponay sudo sono katana amang baru mang nabuhape hamudo poto bidang ni udangan muna di ulauta sadarion di lasnirhota sadarion ba hamu man managi hotel songoni ma imahira-hira pendapat tarik suku-suku Amang Patan Sinurat gawi masalah horas Ya. Oke. Silakan untuk Amang Patan Sinurat. Ido sedokot tutu molo perjabaran itu tu adorasi siar raut asa perjulu siar hata. Nah ya benar ketika isukun bohado pertanding ni perjabaran pasak muna tu hami.
Mulai ate mara jenami pasangat tami hamu. Balas maramu. Raja man na mangaturkon na makatahon. Ale hami man na mangulahon. Ima dohonon ni hasuhuton. Alaki mabagi. Yang nagabi hula-hula tulang mabagi. Orang memerintah dok, perintah. Oh ini. Oke. Jadi anak isuk-sukun nah. Ya, untuk amang ENC, boleh mesti ngamang di pasah asalnya suku-suku itu amang patah sinurat. Nakin kan belum nyabangan tulang. Jadi nakin turut-turut panganut di pasah mahu tulang. Nah, kemudian do si pasaton hula-hula atari do naik nakin alana rapa rodo sudi itu. Jadi ngepat orang Tokino Siringo, mulus songon ada di Samosir. Alayon buti doringo. Arang Gabe, soti tenang. beda nak. Gabe. Mulus gagak duhut. Tohomen dok mi. Alayon ko na maray miyak asing do museng. Ini na binoto dah. Nahuboto. Jadi dangi sarupahon bentuk ni pabagi songon na maray miyak do sigagak duhut. Aling apas ni dok mitokinon. Gabe, mulai Mulate tulang. mak, ima jawab pasien na. Ya, terima Boleh, kasih. boleh, langsung bapak tulang mulai sudah gak duit. Minta tolong, tulang. Masuk tuh amang orang jadi potong-potong nasi sesuai dengan urutan amang lebih ringo. Oh siap. Malate, maaf. Unang sapu bain terompe amang namang di soal terompe tadi ya tuh nyon. Nah, jadi dami na sumurung mate. Udah pede po. Ngamek ke bapakku, Bapak Dion Spur barito. Iya, terdiri rata beli Bapak Blue Harrison, gak beda butuh toro. Oke, kita berikan waktu kepada Amang Royal Sinaga. Ya, silakan Amang Royal Sinaga. Mau lihat mak ni jalo mo seperti akian sa ninang host taringot isuku-suku ni damang nakani inen si molo hatiha ulaw ni gabe hula-hula na niyabangan barat tu si molo hatiha tulang na niyabangan manak penagabe bonagor nang bonatutur unang majawala na adong nakanik ko jaha itoru tepingani tang masa di ulaw na songoni idok na niyabangan nin na alay hupahusor paddohani sa otik dangi hupahusor paddohani hatiha hula-hula nagabe bonatutur manakpe bonagordang ipajuwoni di ulaw jabarah dia ma sitappe honot tunasida hatiha tulang nagabe bonagordang jabar dia ma dirapeo tu ibana imano nga suku-suku ni dama laus marhite ido nung nga maralus diak kadongan taringo ho parjabbaranon mamereng yak kalua nabi do hita di dia hita maringanan laus ada na dihutatta parjabbaran na dihutatta ido nalau siulahonot alana taparhatutu do hatani na tua-tua na mandok sinua bulu di parik ni huta sibain nalas do pangisina niula para datot di tonga ni huta sibain na horas do pangisina udut tu sima tatogu mapaddohani nongain kuna tinggal hita di parserahan atong molo tinggal hita di parserahan dang buibe odol paddohan nakingani tinua bulu di parik di huta di parserahan o parmargaoni nama namanot tuhon ulaon na parmargaoni nama namangulahok parjabbaran udut tu si molo hiparserahanok kita iparserahanok kita molo hatiha hula-hula nagabe bonagordang di pajjowoni idoluani di punguani taream matunasida asida managabe di jolo natanasing maddok paddohani didok tarean adong maddokon osang ninna
alai molohita iparmargaoni tadok tarea guar tarea mata pataha tunasida ala sidama raja jolut asidama bonagordang tadi ulaoni napaduahon hati hatulang nagabe bonagordang pajawud dihita ho mai tareat tunasida dutusima dia do hape nagabe di do ngapar hudulna molo hati hahutulang tapasaha tarian nakengani dia do nagabe do ngakupar hudulna kobar sang do pipi gabe par sanggulat do tunasida alai namasa di parserahani meragam do dia mana meragami molo di paborha do odolan manakpe ihurihur olo do laus gabei dibain hudong apar hudulnai alai molo so di paborha dai moloho doi di tongani bagas di guari mai upasuhut ho mai di tongani bagasi di namak kasuhut alai molo di paborha doi di do maguarna odolan molo tareat tu hula-hula odolan matutulang alai molo so di paborha nakingani gabe guarna upasuhut parsanggulat do hudong apar hudul udut tusima tapar hatutuma dolokido namar robean roraido namar banggua maribbardo inganan na taingani taringo ho parjabbarani maribbarbedo pangulahon alay na perlusi ngotot tanuaing ya hatiha dupa kaulaw songoni anggo jabbar liati tudi do ira tahamalehon dangadok kita manihai hatiha iseati aliang nai ima natumabu sidok boti mainang hos mau lihat Iya, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Dan sedikit informasi Amang Arang memang dison kurang lebih 10 tuh halak. 10 sada. Nananain nak kok tuh gijang. Masalahnya Amang dan mau be kursi tahu pengen pertanyaan terakhir statement closing nama Amang saya. Mungkin untuk seluruh peserta yang masih belum bisa naik boleh mungkin bergabung Amang untuk di hari Rabu dan di hari Jumat. Jadi kita ada 3 kali dalam 1 minggu, Senin, Rabu, Jumat di jam 4 sore Amang ya. Sekedar informasi aja untuk para peserta dan nangoli host na panaikon sombong dia ba tahu soal ni bapak oh maksud tuh untuk peserta na ditorok ka orang tuaku mersat tapi memang dang na soholi ang bapak dia usong ala na bapakku kan jadi agak ha memang ang sohoti ala na minum tua ya namang jadi kugugo na masih bigyan na. Nah, terasa ini mah. Oke, kita lanjut kembali kepada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Silakan Amang Boru. Anang na suku-suku dito na kanin. Suku-suku nila pa Amang Boru ale mula memang nanay maningfuli na Amang Boru dan menanggapi itu suku-suku nipe. Bana uli alana memang nggak ditanggapi akan tua-tua kalau nggak digijang. Oke siap-siap Amang Doberinggo molate di partikian di parroni Amang namang roha partikian di pangatusan ni Amang Doberinggo molate Amang Doberinggo. Oke silakan Amang Boru. Gabi majalah horas. Tuaka inang hos. Tuaka na tuwa niba. Suwakso ni mana ubigisa. Dapat barbinoto amay tuwa tutu siya nakana tuwa niba. Di naman nanginangi. Namarguru iba tuaka na tuwa nibon. Alaya lusa matutu. Suku-sukun. Bajuju siya lusan. Ate, lihatan ni suku-sukun ni amak sinaga nak kaningan ngay takas di babua amak tulakku sinaga ala sa paradatan mulo dihami patonggo patorangon alana na hudo
na diopoi si maulima domanang na si bagaditua. Ala na si bagaditua donuain berarti hula-hula dah boleh ham. Ala na molo si bagaditua ni siap bolo tu tulang goi mana. Adok kata nak kaning niadak kata nia banga bolo dihata molo mangopoi jauh. Molo dihami do da tua-tua. Alana molo tulang dinatoras niba mamuka jabu ngana sida i masih baga ditua ni botona. Jadi sonari molo si matua niba ala iba manang mamuka bagas ba si matua niba ma anggo songo dia manuaing dia kana manise manang napapu hobulata di jabu ala ima pala suhu dan nyotong. Jadi tentu sehali molo pengatusion nami ala sebagai ditua donoai na diopon berarti bolu hula-hula ima bolu dihami molo percabaran na tua-tua pagabe dohita tutu dia ka percabaran na meragami na tape dia ka ulaul na taulahuni sarupa doi nesian asal tabi mulu dihami ala upasuhutina kaning upasatame doi tu ima tu simatu nami tutulang nami pasatame mai osang manak tarian hatane royal sinaga bona tulang namar ngini satu gicang dotu lahula namar hamarangi baru saya mana marngini turong asahuta. Jadi tentu saya nomor sanggulan masuk ma itu boru. Eliang mangkonopi maon dia kena sahak mayan non naksian nak pehatana naksian nomor ngini manak tulang rurugu parun nasida pasya pangkonohi ma dinasida ala nanggo hasatan nak kaningan saya dari nomor ngini tu sudina sa hula-hula mulai siap bona tulang. Alai dia namar beda hitamang kaya bidu hita tutup itu ada na pinukkan ya puta merhite huta na taingan ibi. Udok pihatakon umma ada ni ulau kami di hutan nami. Ala si baga ditua don na diwi pestaho manang na diopoi si matua ma anggo napapuhonan noktubonan niya suhutan. Tersongoni ba dihami mauliate magabe masalah oras. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.